Khai le, Topa thupha tawh khatvei ama thu nungta, ama thu siangthote kikum kik thei ding Sabbath School lesson te hun pha ngah kik i hih manin ah hih bang hun nuam hun pha hong pia i biak Topa min phat masa hang. NAD Zomi Sabbath School lesson Monday ni nitak lam Eastern Time nai 8 le lang pan nai 9 le lang kikal i neih zel ahi i Lai Siangtho sinna i kipat ma-in ah Topa Kha Siangtho in hong makaih ngiat a, tuni-a i sin ding ahi khut a kilawng thei lo ahi hang leitungpi a khel thei zah dongin ah a khauh ahi upna thu kikum ding hi hang. Tua i kikupna sungah Topa in hong makaih ngiat nadingin ah Pastor Seng Bawi tawh ki-apna nei ni. Kong en ni. A vanglian van a mang kote hong bawl Topa Pasian aw, Topa aw, nangman tuni kal khat khit kal khat nong zawhpih zel a, tu-in hih takah nangma thu sinkhawm thei dingin ko teng nong kaikhawm kik manin lungdam hong ko ung. Amen. Topa aw, tu-in hih takah nangma thu gen ding ko teng nangman hong ompih inla, nangma kammal ko kiang hong pia in. Topa aw, tua ciangin zong leitung kimtuam a Zomite a omna na vuah nangman na ompih inla, a zak a ngaihna uh Topa aw, nangman thupha na piaksak in. Amen. Hih thute amau a za bek hi loin amau nuntakna a khel nuntakna kammalte hong hisak in. Amen. Topa aw, nangman tu-in hih ka hun om sung uh hong ompih inla, nong gualzawhpih ding lunggulhin Topa Jesu min suangin kong ngen uh hi, hong sang in Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang ei. Tuni i kikup ding thu, thu manpha pen, a thulu pen having faith, upna nei cih thulu ahi hi. Upna nei i cih teh kinei lo thei cihna i lungsim khatah, a lang khatah i theih ding thupi sa ing. Hebru lian 11 neu 1-na ah, tu-in upna in i lametnate tungah lungmuanna le a kimu nai lo nate telcianna ahi hi. Kimu nai lo ahi hangin ah tua pen neikhol thei, ahih kei leh telcian cihna hi ci. In ah, den in ah Kawl hun in zong gen khin ing in ah, Pastor Mangpi tawh ka kikupnate uh ah i teacher comment sungah a om mah bangin upna i cih pen zai lo mahmah in ah tua lak panin ah a beisa hun ah Topa in bang sem khin hiam cih ei a gei-ah va tu a va mu i hih kei lo hang ki-um thei hi. Tua pen Pasian in leitung piangsak hi, ni guk bek a hun zang hi cih khawng, Topa Jesu pen singlamteh tung nang le kei a dingin si hi cih khawng i muh a, i mit a i muh hi peuhmah lo napi in i um hi. Tua mah bangin hong tung lai ding Jesu vangliatna tawh hong kum kik ding hi cih pen i muh nai lo hang a umte i hi hi. Tua hi ciangin ah hihte khempeuh pen upna na kici hi. Tham loin ah hih tengah i lesson in ah wifi tawh na genten, wifi pen i mit in kimu thei lo napi in leitung mun khempeuh tuni nang le kei i kizopna khempeuh zong tua wifi tungtawn panin ah hong piang hi a, i muh loh hang zang thei, ei a ding benefit mate hamphatna nei thei i hih ciangin ah up loh phamawh, i muh loh hang i theih hi ta, hi ta. Tua hi ciangin tua pen ah, tua tawh na na gente in ah, tua hi ciangin wifi pen i kizop kei leh, a wifi i lak kei leh, ei a ding a wifi bangzah taka i kim a pam ah om ziazua zongin ah bangmah phattuamna om lo ding hi. Tuni in ah i wifi ding ahi Pasian tawh i kizop kei leh ama lungsim kituak ngei lo hi ci-in ah Hebru Lai Siangtho a lian 11 neu 6-na ah upna om loin Pasian lungkim thei lo hi ci. Tua ciang den a i gen a beisa hun le mailam a hong piang ding hunte bek upna kici loin tu mahmah in ah Pasian nungta in hong awlmawh in ah amah tawh kiho leng i nuntakna upna khang hi cih tua pen practical a i neih ding, tua i neih pen in a beisa le mailam a i upna khempeuh kipsak ahihnate tuni in a sinto ding i hi hi. Tham loin ah James bangin nang upna nei cin, ken gamtatna nei ing in ah, a hiang nang na upna pen gamtatna lo tawh hong lak ding lecin koici lak mawk ding na hiam? Ken bel ka gamtatna tawh ka upna hong lak ding hi ing ci-in a gen mah bangin tuni in ah um i cih ciangin ah tuni mahmah in ah i Pasian tawh i kizopna a om lo a phamawh. Tua a om kei leh tua i up i cih pen zong a beisa leh hong tung ding bek na hi dingin tu ta dia om kei leh tua zong pen a lauhuaipi hi ding hi. Tua in khantohna hong pia ngei lo ding hi. Khantohna taktak pen tuni mahmah in tua Pasian tawh nang tawh na kizopna hong hi ding hi. Tua hi ciangin ah upna i cih zong pen a kizom kawmkal mah in ah i tuah nop loh zong kituak thei, i lamet lohpi zong nuntakna hong piang thei. Tua bang ze-etna tuamtuam huihpi hong nun ciangin i upna zong khat veve kilok thei hi. Tua a kilok teh muanmawhna ahih kei leh up lohna i neih khak leh koici bangin ah tuate i nuntakna sungah phu ding cih thu tuni in ah i sin nading lakah hong kihel ding a, tham loin hih upna i cih ngiat pah phot zong pen Topa in ah hong piak lakah letsongte lakah khat ahihna leh tua pen i neih kei leh zong a kingen thei leh a khang thei ahihna tuate tuni in i sin ding hi. Tham loin Pasian in ah hong piak hih upna pen Jesu upna tawh kibang ahihna tuni in ah i lesson sinnate ah i sin kha ding hi. Tua hi teh upna i neih theih nadingin ah na lamdang khatpeuh i kisam sese hiam? Ahih kei leh upna pen tuni i lungnopna tawh ahih kei leh i lungnop lohna tawh a kisai hiam? Ci khat a kipan in ah tuni i sin ding tampi tak om in cin i siate na banbanin hong sut to ngelhngelh ding uh hi. A masa penpen in ah Sia Sing Bawi Sunday ni thulu, Sunday ni thu hong gen dingin ah sam ding hi hang. I sap ma deuh in ah tua live a ngaite tawh tomcik meisetna khat hong nei phot dingin ah tua hehpihna tawh tomcik hong ngak pak vo maw. In ah ka live pen, ka live pen, okay. Ka camera pen nam nih zang kha ka hih cianga ka camera nam nih zang ka computer ka et dan kha hi bualbual pianin tomcik hong telsiam vo, kong siam pak kei leh mailam ciang ka siam zawk nading hanciam dingin ah. Okay, tulaitak live hong en pawlkhat te 37 khawng mu ing in ah, 37 hong hawmkhiatsak 24 hi in, kalsiala a hawmkhia pen 200 pan 300, 400 bang a kahto dekdek hun tampi tak om in tua pen a lamdangpi in ah ei sungah khanlawhna khat om hi a ci hi ngei. Live hong na ngaite ahi zongin ah a nung hawm dingte zongin na vekpi tungah lungdam ngiat ing ei. In ah a masa penpen in ah comment hong pia pen U Lian Kok mah hong hi in ah, a tawntung in ah mah hi den pen bu suai den maw, amen cih tawh i thu hong hong lian in ah, tua khit ciangin ah Man Neu HL in ah cidam a hun pha ngah kik lungdam hang ei ci in ah Topa tung lungdam kohna lei vekpi tung a theih ding a maw. Tua khit ciangin ah G Mang Gualnam in ah amen. Nusian in zong amen ci in ah, Uapi in ah sia teng cidam a kimu kik thei Topa thupha ci. Topa thupha hi mah ei. Nunuam in ah amen lungdam zel ei ci. Lungdam ei, nang comment hong at den maw Nunuam. In ah Zam Deih Pau in ah amen ci. A mi hong tel lo ka hih teh na min pi un hong lo mai ngei guai. Na Facebook min danin hong lo i ngei. In ah zahtak lohna cin na na sansak kei vo maw. Okay. Tua khit ciangin ah Hau Khan Cing in ah amen ci in ah. Tua khit ciangin ah Hangte in ah amen, amen. Thumanpha ngai kha lungdam lua ci. Amen. Hi mah ei, thumanpha hi ei. Na kha in ah amen ci in ah. Elder Thang Kim in ah amen. Upna a kilok hun teh kip maw kip lo cih et nang hi pah hi ci. Hi mah ei, upna cih pen a kilok hun teh maw taw hong kizet teh. Diago Cing in ah, Pi Diago Cing in ah lungdam zel ei, Topa thu nungta zakik zel siapi teng Topan thupha hong pia ciat hen maw ci. Tua khit ciang teuteu nau lakin ah siapi teng cidamna hong pia Topa tungah lungdam ko hang ei ci. Hi mah ei, amen. Nunuam in ah amen ci ei. In ah live hong ngai 42 pha in ah 25 vei hong kishare sak ei. Tu in ah Sia Sing Bawi zahtakna lianpi tawh sam hang ei le. Lungdam hang ei guai. Tuni hih Sunday i topic pen lim hong pia in cih hi ziau ahi ve. Hiah i thungetna ahi zong i ngaihsutna ah lim hong pia in, sign khat hong pia in cih i ngen ngei hiam? Mate, kei bang ka lawmte tua dan a ngen ngei thei kai ve. In hih pen hih lim hong pia in ci-a Pasian kiang pana i nget khit, i nget cianga pen ngaihsun in ah bang hanga ngen i hiam ci ka et cianga lawmte tampi takin en ve hia, Gideon in zong Pasian kiang lim a ngen ve, tua lim a nget khit cianga Pasian in lim pia in, tua khit cianga aman pai in na lamdang sem ziahziah mate. Tua hi cianga a hoih lamin la leng lim i deihna pen, lim i muh ciang i upna hat dingin, tua i upna a hat cianga ei pai dingin, sem ziahziah dingin, na lamdang bawl ziahziah ding. Mate, mi pawlkhat in bang, Topa aw, mi hia, banga mizawngte huh ding nong deih ahih leh lim hong pia in, sum tampipi hong pia in, tua lim nong piak leh ken mi huh ding ci ahi ve. In a mawk hih pen Pasian in sum tampi hong piak takin mate, tua pen i huh mah lo ding maw? Tua ahi hanga sum hong piak ma bang hang huh lo? Mate, en hia a lim ngak i ve. Hih takah i telkhialh mahmah khat pen Gideon in a up lohna hanga lim a ngen hi lo. Um mah, sem ding pai sawm mah. Ahi hanga, Topa aw, ken hih na deih sem ding, ahi hang kei lau ing ei, ka hangsan nading lim hong pia o, ahi ve. Hih lim pen upna tawh kisai lo, a hansan nading. Tun lim tawh, lim a ngen dang khat om ahi ve. Tua pen Balaam. Balaam in pen Pasian in hia, Israel mite samsia ding pai ken cih, Pasian a deih loh lam thei ahi ve. Ahi hanga, Topa aw, nong phalkhak leh ci-a, na phol phol uh, tuzan na giak un la, ka Pasian na dong ning ci sese maw. In hih lim hong pia in i cih pen Pasian in hangsanna hong piak nadinga ngen i hiam? Ahih kei leh Pasian hong phal loh i sep theih nading, Pasian hong phal loh phalna hong piak ding a ngen hi zaw i hiam? Cih khat tua ding i ngaihsut ding deih ing maw. Lim hong pia in i cih pen a taktaka a lim lo a i sep le lai ve. I sep nop loh mana, oh, hia lim hong pia in tua ci, tua ci excuse maw. Tun Pharisee ten zong Topa Jesu kianga lim ngen ahi ve. Bang hanga lim ngen a, excuse e. Jesu muang nuam lo e maw. Tua thei le lai cianga Jesu in, hih khangte lim bangmah kipia lo ding hi, amau lim a kipiak pen bang hih Jonah tangthu tua lim kipia ding hi ci ahi ve. Hih takah Jesu in lim kipia lo ding hi a cih a hang pen lim a ngah uh hang maw, amau kikhel lo ding. Pasian kiangah Topa aw, lim hong pia in, lim ka muh leh, na lamdang ka muh leh, tua in ka upna hong khauhsak ding hi, tua lim nong lak leh maw, nang hong zui tuam ding hing, na cih leh maw, Jesu in hong genna ah lim in na lungsim hong khel lo ding ci maw. In hih takah pen Pharisee-te in lim hong pia in, lim in hong khel ding hi ci ahi hanga Jesu in nial. Jesu a thah ma-a Gethsemane huanah bang cih ahi. Malchus, siampite nasempa a bil kitan ahi ve. Tua takah na lamdang bawlin a bil thuah kik. Hih pen hi lo maw a lim nget uh? Jesu in en o, hih pen kong piak hang phatuam kenteh ci. Lim pia veve. Hih Jesu in a khut tawh damsak kik, na lamdang bawlsak. Hih lim a lak khut pen a lim a muh khit lian ciang bang hi uh a, a nungah hih ci koih in hen uh ahi ve. I nuntakna ah Pasian lim hong lak ding i ngak le maw, Pharisee-te dana Pasian in lim hong lak khit ciang, aw Topa, sum tampi nong piak lungdam ei, mizawngte ka huh nading sum tampi nong piak lungdam ei, tun ka ipta thau venvan ei, hi lel ding. Tu laitaka mi na huh kei leh hia hun ciang zong huh lo ding. Tu laitak mi na it thei kei leh hia hun ciang zong mi it thei lo ding. In lim in i lungsim hong khel lo ding. Tua pen hia, rich man, mihaupa le Lazarus zong en sin ni. Hi takah mihaupa in bang ci a, "Aw Abraham aw, Lazarus pen maw, paisak inla ka sanggamte kiangah na gensak lecin, tua hileh amau misi khat hong tho mu uh hileh thu mang ding uh hi, a nuntakna kikhel ding uh hi," ci ahi ve. Hih lim tungah a kingal awte maw, tua pen Abraham in bang ci a, amau siampite nei uh hi ei. Siampite thu a man kei le maw, misi khat hong thawh hang zui lo ding hi ei, ci ahi ve. Pasian hoih ka sak veve dan. Aman pen nate, hih pen maw, no na nget uh pen maw, a mawk napi hi ve aw. Thupi hi lo, thupi lo hi ve aw, ci-in ah a hiang pe teitei. Misi khat a thawh hang um kenteh ci-in thosak teitei. Lazarus Jesu in phong ahi ve. Hih Lazarus Jesu in a phot pen siampite in bang ci ahi a, Jesu tawh that sawm uh ahi ve. Hih pen i lungsim a kikhel kei leh Pasian in bangbang ahih hang, na lamdangte, limte in hong khel thei lo ding. Tua hanga Johan a lian 20, a neu 29na ah Jesu in Thomas kiang na gen ahi ve. Thomas in zong, oh, a lim mu leng, a khutme va lawng kha leng, Jesu tawh om lian leng, i maw kei bang, Peter hi dingin ah Jesu tawh a tonkhawm kha hi zenzen leng, Peter bangin ken Jesu, bang a le ze-et vetvet kei ning ei. Jesu, nusiat vetvet kei ning ei, ci nuam ding hi ve tampi tak maw. Ahi hang i phawk khak loh pen maw, Noah hun a i nuntak loh i hamphat zia, Noah te innkuan sungah kipa lo thei. Topa Jesu hun a i nuntak loh i hamphat zia, Topa Jesu a pang bengte lakah kipa kha thei. In ahi hanga tun hi takah tuate en mu thei, tuate pen pil nadinga en zang thei. In hi takah, aw, a hoih om ei, a hoih lo om ei, ci-a ei le ei a i nuntakna Topa aw hong khel o i cih theih nading, mate, tua pen en Lai Siangtho kisin thei ahi ve. Pasian i up loh nading maw, um nuam kei leng up loh nading tampi tak om. Pasian um nuam leng lah up nading tam cih taka tam. In hih pen en bang hih zaw ding. Pasian um lo ding i cih cianga tua pen bang hiam cih leh Pasian tanga ei le ei a ki-um ding hi ve. Eva pen Eden huan sungah singgah a nekna bang hanga, tua gulpi in a gen cianga Jesu um loin hih gulpi um zaw ahi ve. Tua a gulpi a upna hanga aman a ne ahi ve. Tun Pasian thupisak zaw ding maw, Pasian cih bang zui zaw ding maw, ahih kei leh ei deihdan zui zaw ding cih khat, tua khat hong gen nuam ing. Inah en tuni i teel theih nam nih om e. I upna hong hatsak thei ding nasep pawlkhat om. I upna hong thanemsak thei ding, Pasian hong muangmawhsak thei ding nasep om. Bangte, bang nasep ah en hun zang ding i hiam cih tua khat i ngaihsut ding hong lunggulh ing ei, lungdam. A le a zomah, kai Topa nina, hih a thulu pen Jesu in eite upna mu hi. Upna, khat veve ei upna zong bang hiam ci kei le kidong thei ve. Jesu in ah um maw um lo ci pen hong mu hi, ci thu hi. Jesu in tuihual huihpi laka a nungzuite upna, Marku a lian 4 a neu 10 te kigen pen le Kanaan nupinu in ah a ta a dinga damna a ngetsakna ah Topa Jesu in ah tate nek ding uite kipia lo hi a cih takte nupinu in bang ci hiam cih leh uite in ah Topa an nengkete kinesak hi a cih nih pen hong saikaksak in ah Matthai 15 a neu 41, 48 sunga thu nih tuni a saikak ding hi a. Mite in ah tuahsiat tak ciangin ah a upna uh khahsuah. Kanaan numei nu in ah, nupi nu in ah a upna lawki mi napi in ah a upna na khauh. In tuni i nuntakna ah Jesu nungzui ka hih manin ah ci, a thu thu in ah i upna khauh ding cih hi lo hi. Tua bang om thei lo hi cih pen i theih ding kisam hi. Pawlkhatte in ah a um in kigen uh a, Jesu in a sungtawngah bang om hiam cih hong mu hi. John lian 2 neu 23, 25 hong gen suk hi. Ei le ei kimuh le Topa sung muh pen kilamdang to lai hi. Luka lian 7 neu 1 pan 10 sungah Roma galkap mangpa in ah a nasempa dingin a damna ngetsak in ah Topa sung pai sawm. Iang a mangpan bang ci hiam cih leh, Topa, kei galkap hi in ah ka sawl bangbang ka galkapte thu pia peuh leng sem pahpah uh hi. Tua ahih manin ah thu pia peuh lecin ka nasempa dam ding hi, ci a gen pen tengsan ah upna, Topa sung ah galkap mangpa sung upna pen muhsak hi. Marka lian 9 ah papi khat Jesu kiang hong pai in ah dawi lut a tapa sung panin dawi a hawlkhia dingin ah hong ngen hi. Na hih theih leh hong damsak in, hawlkhiasak in. Topa sung na up leh hi thei ding hi. Tua thu pan i et tak ciangin ah upna a nengkeng khat, a tomno khat, neu khat i neih leh Topa in ah na sem thei hi ci hong lak hi. Tua papi pan zong a tapa ding a nget tak ciangin ah, Topa ka um hi, ka up lohna hong huh in, ci hi. Um in ah a up ding zah um zo lo. Upna khaici pen amah nei khin. Marka lian 9:24 hong gen suk hi. Hih kihona, papi pa le Jesu kihona i et tak ciangin ah mite in ah upna a neih le a neih loh Jesu in hong theihsak lua hi. A neih sunsun upna khauhsak nadingin na lamdang bawlsak hi. Na singbawl gen na lamdang lak in. I upna neih sunsun khaici no khat a power a khan nading a deihsak ciangin na lamdang lak bek hi. Upna khang lo ding ahih leh Topa na lamdang lak lo ding hi cin kigen khin hi. Tua hi in ah Kha Siangtho in ah upna i sungah hong toksuah zel napi in ah Kha Siangtho kiang na sem hi lo in i galpa in ah mihing sungah Pasian kiang i kihei khak ding, i up loh ding deih in ah up lah ding hong deihsak in amah tawh i tonkhop loh ding in ah lam hong pialsak den hi. Kha Siangtho na sem mah, dawimangpa zong na sem hi. Mihingte sungah om i up lahna in ah hong bum hi. Hong amkhamsak hi. A hoih zaw bang, a hoih lo zaw bang cih hong amkhamsak hi. Up lahna khaici kivawh bangmah in at kik hun om ding hi. Tua up lahna a zung panin kalhkhiat bawhkhiat kul hi. Hih up lohna, up lahna lingkung, ahih kei leh kukungte a kibawhkhiat ciangin kibawhkhia khin ahih manin a nuai pana a tha a pia ding, a khangsak ding teng pen pana kigamla ta hi. Tua khangsak dingin bang hiam cih leh mihing nuntakna i kampau, i gamtatte tawh i nuntakna kibawhkhia phial mah ta leh tuate te gamtatna le i kampauna tawh an kivakvak thei hi. Vak nawn lo ding hi pah hi. I sung pan i deih lohnate an vak nawn lo ding hi ci hong gen suk hi. Nuntakna a manpha upna kung a om kul a, itna in ah lei ahi lungtangah suan in ah tokhom a piak kul hi. Tua tokhom piak ciang bek in ah tua upna hong khangto hi. Tua kamsangnu laimai 17 Faith and Work sungah hih na gen suk hi. Pasian thu uplahna i neih ciangin ah ama zia le tong, ama thugen a kampaute i bang cih hiam, kong dong hi. Hih pen dawn nop mahmah hi, eite kin dawng thei hiam? Pasian thu i uplah tak ciangin Pasian zia le tong zong kinial lel, a thu zong i sang ding zah kisang nuam lo lel hi. Pasian in mihing ngaihsutna kantanin nelhsiah in eite hong hopih ngei lo hi. Hih tangah ngaihsutna cih pen reasoning. Pasian in hong piak i reasoning pen zang loin Topa in hong hopih ngei lo hi. Gentehna naupangte bang pau thei lo phial. Yang music ngaih mahmah kitum le pen bel a reasoning zang lo in, a reasoning caw in a khut khawng khe khawng tat pah letlet ahi ve. Yang Topa in tua bang na sem lo hi. Gentehna in a Pasian in a ei pen ama lim le mel sun a hong bawl hi in. Eimau mah bangin Abraham te, Moses te, Job te zong Pasian in a kamkum khawm dingin a sam hi. Ka cih bang mang un ci lo in, kamkum khawm dingin a sam hi. Ciangtan a om lo a lian thu ngaihsutna a zang sin dingin Pasian tuni in eite hong sam hi. Theihtel loh hun khat i tun ciangin a ki-ap ding loh buang, ki-ap ci kammal ah surrender, ki-ap loh ding lo buang thu dang om lo hi. Na khuak zatna Topa hong zangin tua hong hopih in. Tua banah na khuak na zat zawh loh tak ciangin a upna bek bang kal kik lai hi ci hi. Tua in a tawpna lamah thukhupna bang gen hiam cih leh, upna neih theihna a hang thu khempeuh ngaihsun in, kaihtuah in, na upna pen hih a hang, hih a hang, a hangin ka um hi cih thei ding Topa hong deih hi. Hun khat le thu khat a pian ciangin a i ngaihsutna hong bingin kizang kik thei nawn lo, kidiang thei nawn lo. Tua hun ciangin a i ngaihsutna tawh kipawl upna kician i lah nading upna hong kisamkhia hi. Tel ding tel zawh loh tampi tak om tak ciang up ding kisam hi. Cinopna a tomin a i ngaihsutna hong dong in a Pasian kithei zo nawn loin tua hun tak ciangin um peuh in cih Topa in hong vaikhak ahihna tuni in a a kikum hi a. Tua hi in a Jesu in a eite sungah om upna mu hi. I kam in a um i cih hangin Topa in i sungah mu lo thei hi. Tua manin reasoning ding, kam kikum ding Topa hong sam hi. Tuni in a kam kikum thei ding in a Topa in a hong sapna sang tek ni ci-in a kihansuah ni. Amen. Lungdam lua. Live a ngai 75 pha in a, hong share sak kik 54 pha in a, react hong piaksak 44 pha hi. In comment 27 vei tak pha ta hi. Kim Tawm Ging in a, amen, zing pha ci-in a, amau lamah zing pha hong nohset in a. Nu Zen Kawppi pi in a, hello, tun hong mu thei pan ing ei ci, denteng hong mansuai kha in ci maw. In a, sorry tak ei, hong live ka khau a zekai khak leh. Pa Khup pa in a, thupi lua u tei siate na vekun Topan thupha hong pia ta hen ci, amen. Nang zong Topan thupha hong pia hen o. Sut Tawng in a, Hon Sang pa in a, siate kimuh theih Topa min phat hang ei. Like le share tawh ma na pang ing ei. Amen. Lungdam lua, na na share sak ziahziah vo, like zong piaksak vo, tua hi leh no kiangah live i khah sia lang tung pahpah ding hi ei. Rose San Lek in a, hello siate, tuni lap ta sam ing ei ci. Hun lap a Sabbath School hong ngai dente lungdam pha deuh ei. Nu Nuam in a, kician peuhmah ei ci-in a, Nu Zen mah in a, amen, Sia Sing Bawi, man lua ei. Lim le na lamdangte tungah kingak ding hi kei mah ei ci. Amen. Kei zong comment khat pia nuam ing in a, na lamdang a deihten khat a muh khit ciang a dang khat a deih toto na na hi. Tua ciang na lamdang tawh i upna kila kibawl thei lo, upna pen zakna pan hi ci zaw hi maw. ZL Khup in a, amen ci-in a, Elder Thang Kim in a, tua mizawng a huh lo ten hau mah le zong hau lua tuan lo ding hi, Pastor Sing Bawi ci, ama gen quotation a pia hi ei. Lungdam ei. Daw Lun in a, amen. Nu Nuam in a, amen. Tua khit ciangin a, Vung Boih in a, amen ci-in a, nih khawng sim lai ning in a, Khup Thang in a, shalom siate, hun phapi lap lo dektak, Jesu pang peng pawl hi ing. Jesu pang peng pawl hi ing. Bang gen nuam hi diam tawh? Ka den za ka sim. Jesu pang beng pawl ci a dia. Pang beng maw, beng. Bi bel ci ken pi mah ci na, pang peng pawl hi ing. Kal khat nai 168 a om lakah nai 24 Jesu ka piak teh sawma khat hi, sawma sagih hi lo hi, ong nget ci-in ni sagih lakah ni khat ka piak pen iksik lai-in behlep hung thute guang zel ing, Sia Siang Bawi thupi si ci. Ama i hun piak hui hun a manage theih lohna le thupina gen ei. Elder Thang Kim in ah upna neuno khat zong i neih kei leh Jesu in zong bangmah hong sepsak thei lo hi, Doctor Dal Mang ci-in ah quotation pia hi. Lungdam ei, tua teng ci-in ah 73 in live hong ngai in ah a ban tu-in ah Pastor Mangpi sam hi hang ei. Le dena online pana hong en mi 70, 80 dektak teng lungdam mahmah ei. In hih lai-a kihel sia teng zong lungdam. In kei a dingin ah Tuesday ni i thulu dingin ah faith is not a feeling. Upna i cih pen feeling hi lo. In a feeling zong kawm mai ni, Mangpau a vekpi in thei zaw leng, i Zopau a i pau sang i vekpi in feeling ci leng tel zaw leng kilawm mah tawh. In tua ei takteh in kamsangnu kam lai a Desire of Ages laimai 175 sungah a at pen a masa in tua hong gen nuam ing. I lesson sungah bel gen lian kei. In mi tampi takte na i upna tawh na a kisemsa hi. I upna in na a sem hi lo hi. I upna in a sem ding pa tawh hong kizomsak hi bek hi. Mataw, aina, tua manin Desire of Ages sungah faith i cih pen ei a ding i savior hi lo hi. Faith is not our savior. Khat veivei ei upna i gente picingsak in tua upna pen ei a sa in ah, aina, tua upna in ah a sempa, a neipa tawh hong kizomsak bek in ei sep hi lo. Mi tampi takten ei upna le ei neih tha tawh mual a khin ding sakha hi hang. Mual a khin ding pen Jesu hi zaw hi. Tua a khin pa tawh i kizop ding hi. Tua man kamsangnu in upna i cih pen eite a ding i honpa hi lo hi ci hi maw. Tua khat guang nuam hang. En upna i cih bang hi mawk hiam? Denin ah upna i muh loh hang um hi mawk e, um hi ciangah um. Dena piansak Topa Jesu in Pasian in leitung vantung piangsak hi ci, en mu lo, um hi ziau lel. Topa Jesu si hi ci, um hi lel hi ve. Tua pen upna hi mawk ai ve. In a piangsak pa um, hong tankhia pa um cihna hi. Tua khit takteh upna hi cih pen a piang nai lote ah, ngah nai lote ah a ngah banga kituat hi lai hi ve. En Topa Jesu hong pai ding hi. Ei kei le vantung i tung ding hi ci, a tung bang dingah ei kituat thei ta. Tua zong upna mah, mate. In mailam ah hong piang ding zong upna mah. Tua manin upna Lai Siangtho sung pana upna i cih pen in Piancil panin ah, piansakna panin ah a tawp dong, vantung dong. Mate, in Eden lui pan Eden thak dong, Jerusalem thak dong, tua khempeuh upna tawh kikalsuan hi. In tua hi. In upna i cih pen kammal khat leuleu gen ding hi lehang Pasian muang cihna hi. Muang hi ngiungiat. Hong it mahmah hi, hong it khial ngei lo ding hi ci, muang ngiat. Aina, a vanglian mahmah hi cin muang ngiat. Pum muan hi lel, muang ngeu ci zong hi. In tua hi takteh Pasian hong itna pen um, Pasian hong it hi ci um, muang. Tua hi takteh i upna i cih pen i feeling hi lo. I feeling hi thei lo. Feeling i cih pen i sunga ei a hi. Ei a hi. Ei a upna i cih pen hi a, a neipa Pasian tawh i kizopna hi. I kizopna hi. Tua kizopna pen ei le ei in zong kinei thei lo, Pasian hong piak hi, letsong hi ci lailai hi. Aina, a thu a la i zak ciang, Honpa i dikna khempeuh i zak ciang, i theih ciang, Jesu sihnate i theih takteh, i zak takteh, tua in Topa in i sungah upna hong guan in, in upna na leng zong Topa hehpih, Topa hong hehpihna tawh hong piak letsong hi. In i lesson in bang ci hiam cih leh, upna i cih pen ci, Pasian i hehpihna i respond na hi ci, i thukkikna hi ci. Mate, En Billy Graham in a atna lai khat ka simkhakna sungah bangci gen hiam cih leh, hotkhiatna letsong pen hehpihna tawh Pasian in, hehpihna khut tawh Pasian in hong pia a ci. Tua letsong pen upna khut tawh kisang hi ci hi. En tua ahih manin hih lai-ah i lesson a nu, i siapi nu in Pasian hong hehpihna pen i dawnkikna, i tongpianna maw taw i ci diam. En tua pen upna hi cin na gen hi. En tua khit takteh mi tampi takte biakpiakna ah ahih kei leh Pasian tawh kizopna ah feeling tungah kingai hi. Tunin i phawk dingin Pasian tawh relationship i kizopna ah upna tawh kizom ding hi hang a, feeling tawh kizom lo ding hi hang. Biakpiakna ah feeling a nop theih nadingin music tuamtuamte kizangin, khuangte kisatin, a lai gualnop theih nadingin makaiten thu genten hong genin, tua pen feeling hi. Feeling, tua pen feeling tungah kingakna hi. Ahi hang biakpiakna ah feeling tawh hi lo hi. Upna tawh kizom dingin Topa in hong sam hi. Feeling i cih pen up and down, kiam zel khang zel lel hi. Aina, si le sa i nopsakna hi. En gualnopna tuate hi. Tua ahih manin biakpiakna pen upna tung kinga ding a, feeling tung kinga lo ding hi. Tua hi takteh i thulu in bang, faith is not a feeling. Upna i cih pen feeling hi lo hi. Kammal dang khatin gen kik leng, feeling i cih pen upna hi lo hi. Ci ni ka ci kawikawi ni maw taw, i tel theih nadingin a. Upna i cih pen feeling hi lo. Feeling i cih pen upna hi lo hi. En i lesson in hong ngat hoih ka sak mahmah khat pen bang hiam cih leh, tua leh i upna pen i exercise ding hi ci, i zat ding, i zekkhiat ding maw taw. Aina, in i zatkhiat ding hi ci. Tua leh bang hun ciang zang diak i hiam cih leh, ei pen Pasian tawh i kigamlat ciang i upna exercise zel e maw taw, na ci uh na. En Pasian tawh i kigamlat ciang i upna i exercise ding hi ci. Aina, in Topa dinga na lianpi i sep ciang i upna exercise ding. Topa tawh kigamla sing, kigamla dana na ngaihsut takteh na upna exercise ding. Zekkhia ding. In Pasian nasepna ah, aina, gentehna effort bawl ding, ahih kei leh na lianpi Topa ding gel ding, i upna exercise ding hi mawk ahi ve tua hunte ah. In i upna pen exercise ding hi. In tua khit teh a tawpna dingin ah, faith is making decision to accept God. Pasian hoihna, Pasian liatna, Pasian dikna, Pasian hehpihna khempeuh pen i san nadinga i khensatna, tua khensatna hong pia pen upna hi mawk ahi. Tua upna in khensatna hong pia. Aw, Topa lamah kei ka pang ding, Topa thugen ka sang ding, ka tua ci ding, Topa ading tua ka hih ding, tua khensatna pen i upna in hong guan hi. En tua ahih manin i upna i cih pen i feeling mawkmawk hi lo, ei deih dan mawkmawk hi lo, ei lungkim dan, ei nopsak dan mawkmawk hi zenzen lo. Upna i cih pen Topa kiang pana hong pai hi a, tua upna in i biak Pasian tawh hong kizomsak hi. In upna i cih pen mi tampi takte in tu laitakin ah material, van dan, neihsa dan khatin a gen om hi. I lesson in upna i cih pen material, van dan, na dan hi lo hi. Topa kiang pana hong pai, amah tawh kizop theih nadinga hong piak i lungsim sunga ngaihsut theihna le up theihna, muan theihna tua hi ci. In feeling hi lo hi ci. Tua a gen nuam hi hang ei. I gen sunsun Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Kician mahmah ei, lungdam hang ei le. Wednesday a upna ah etteh dingte cina. Hebru 11 sunga mi siangthote maw. Noah pan hong pansukin Abraham ah a tapa tengah hong pansuk sungtang mi siangthote upna. Amau zong van a kah khit cianga va mun, a va tel khit uh takte ka lai hi bel a man takpi hi a ci hi tuan lo. Eimah ba leitung pan ma a todak viuveu mah tawh a um uh mah tawh. Tua mah ban nang hong etteh ding khangsawnten, na taten ka pa updan, ka pu updan hong ci dingin Pasian tungah i citak zo diam? Tua upna. Tua ahih manin ah bang upna hiam cih leh muh theih muh mawh nate khempeuh Pasian thupiakna tawh a piang hi ci-a i up leh tua i upna in ah eite hong theisak hi. Ci hi maw? Va leih lai in ah i va theih khit ciangah a um pan phengte hi lo zaw in ah om mun pana to et tiuteu ma um ek lel cih hi in ah, hi zong a lamdang mahmah Kha Siangtho letsong khat hi ci mate. Tua ahih manin ah eite in ah tangmi siangthote i etteh ding, i pu i pa tuanpu pate i etteh ding a citak a na om tinten mah banah eite hong etteh ding khangthakte tungah khaici hoih i vawh zo ding hiam? Ka pa bang ding ahih lel le bel Pasian thu up ci hang zong cih khawng a na hi zaw kha diam mate. Tua hi tak ciangin ah hi zong etsakna ci ni maw? Khai leh, takah khat ah pai ni maw? Upna i cih pen Pasian tawh i kikholh leh tua upna hong kal hi ci. Pasian pen um ing i cih leh kikholhna hong kal. I kikholh nop leh upna hong kal kawikawi in ah hi tegel pen Pasian tawh kinaina limlim ah upna i zong kikholhna i zong kikhen thei lo hi ci maw? In thu um nai lo khat bangci upsak thei ding a, upna kiling khat bangci thapiak thei ding hiam? Ci toto leuleu maw? Bang hang en um thei khin ta hi ciangah en um ci takteh pum up cih mawk paulap ding lak thei lote ci om lo pia pum up cih zong Pasian a deih hi lo in ah i up le i upna a hang gen thei ding. Ken tua bang, tua bang, tua bang hi ahih man a um hi mah ci thei ding maw taw. Tua lo upna tuh khawng bel dawiten zong na nei thei in, en zong nei thei in, tuate pen bel puansia bang hi lel hi ci lel a, gamtatnate upna tuhte pawl maw, tua hi takteh a kigenkhia thei, a kilakkhia thei upna neih kul hi ci. Takah khatna Mate 17 a neu 20 ah an kamtang bang neucik upna ci maw? An kamtang a cihte amau hun lai gentehna lak pan a neucik a cihna na lam hi zaw, a an kam sangin a maw? Neu mahmah napi in ah lei sungah a kituhte, a kivawhte khangto thei in ah a kunga piang in ah vasate kho in ah mi nangawn naupangte bang kho zo cih khangto thei upna, tuate pen upna, Pasian deih upna lam maw? In hih bangte mah in zong mual a khin zo bek hi a ci Topa Jesu in. An kamtang cia upna na neih leh hi lo zaw in ah an kamtang tawh a kibang a a khangto thei upna na neih leh tuni a na upna in ah mualpi guampi a khin thei kei zongin ah mualpi guampite khengah a lengto thei upna pen a nei hi teh. Tua hi ciangin a khangto thei upna nei in. Tuiphum tunga up mahmah, ke tektek kum nih kum thum pha, biakinn zong kum khat a nga vei khawng bek pai. Teek sih ding hi ta maw taw. Kuaman pawlpi mite in zong mu kha nawn lo. Ci khawng i hih leh hih bel a lauhuai i upna pen a tung hi ding hi ci maw, khangto zaw ding hi ci. Thu nihna, upna i cihte pen Pasian hong hopihna i zakna pan nakpi tak kingah hi ci. Bangci zak ding, Pasian aw cia pum ngaih tawh kingah lo. Tuate thusuak cia pum ngak tawh zong kingah lo. Thunget zawh thu a mualtung khawng a singlamteh phung a kitomtom tawh zong a kingah hi tuan lo in ah, a dai mahmah khat i sabuai tungah om Lai Siangtho, Pasian aw i vekvek a Piancil pan Mangmuhna simsim ding, thu ngen ngen leng i sim ma sang a kilamdang zaw khat hong om limlim ding hi. Upna takpi tawh i sim leh maw, tua in zong na upna hong khangsak ding hi ci. Bang hang, Pasian tawh a kihoho i cianga ci, hong hilhsuk ngiatngiat hi. Tua tak ciangin ah upna le uplahna zong omkhawm thei hi ci leuleu hi. Tuni upna a hat hen han, tu zawh kum lang khawngteh nungtolh pian ke leuleu ci zong om thei tham mah hi ci maw. Ahi zongin ah a tawi lek zaw ding pen upna pen bel a khangto lam hi zaw hen la, na tawh uplahna hi kei zaw hen cih thu maw. Tua takteh ai nai hong pai hathat ahih manin ah upna pen ci hi takah Kileitawi thei ci. Nungak sawmte tawh kigenteh in a maw. Nungak pilngate in a bel midang a leitawi sak nop le uh zong nei lele. Ahi hang leitawi sak nuam lo. Ahi hangin ah ei upna i hat loh laitakin ah i pa upna khong kimuang. Ka pa bel citak mahmah lel. Ka pasal citak mahmah lel. Ka zi bel thunget han mahmah mawk a nu bel. Ci khong tawh en innkuanpihte upna khong leitawi hithiat thei mawk ve, tua tawh na kha muangmuang thei e. Ci peuh aisan peuh leitawi pen phamawh kei e. Maw, mehza khong kileitawi zaw tham ni, upna pen kileitawi thei lo ci ei maw, tua khat. Bang hang hua nungak pilngaten phal lo. Amau zong hong eu thei lo mate, tua dana zingsang khat zingsang nih nop tuam pak ding kei a na zang pak ve le cih bang om thei lo. Tua ahih manin ah upnate, up lohnate zong om khawm thei a, ahi zongin ah tua mah banah upnate pen a kileitawi kawmkawm zong om thei hi hang ci. A hang Pasian deih pen leitawi lo ding. Tua takte up lohna tawh zong helh lo ding cin. A tawpna dingin ah na upna gamtang khiasak in ci. Upna i cih pen, itna cih khawng pen verb form hi in ah a tangkhia ding nam, a tatkhiatna a kimu thei ding nam hi ci mate. Deni siapa in ah upna i cih pen feeling hi lo hi ci maw. Ei ut hi nawn lo. Pasian i up a i mat khit nak leh lah ei thu hi nawn lo. Mosi bang Pasian a sap khit teh gak tektek, gak tektek mawk hi. En hehpih tektek din, kolsak tektek din ah, a ut leh zukham kawmkawm khawng a senpi sak to mang ding i sak leh hi dek lo. Pasian tawh neh tektek, khauh tektek hi lai. Joseph sa lo maw. Pasian pen hehpihna hi ci-in ah hong theisiam in, hong telsiam hi pen gamlak pan a ut lo pipi ngah lahlah ka ngah genggeng a ka sap ahih tak teh ngek bawl mahmah ding ci leh kilawm ahi ve. Mihing a tua ahi ve. Pasian a tua lo lam bel ahi ve mate. Neh tektek leh gak tektek ding Pasian. Bang hang amah tawh hong kisunsak to tektek ding. Upna nei in amah tawh kinah vawh ta i ciah ukna sungah hong lutsak nuam. Tua hanga Pasian thupiakte thukhamte amah hong bangsak nuam. Tua i tak cianga Luka 18 a neu bangzah hiam cih leh 17 ah, ken kong ci-in ah naupang bangin Pasian mah vantung ki-ukna sungah lut thei lo ding hi. Pasian ukna sungah i tum kei leh maw, vantung ki-ukna lut lo ding. Tua vantung Pasian ukna sungah i lut theihna dingin ah i upna in ah ukna sungah hong lutsak hi tegel khahsuah kei ni maw. Tua i tak cianga Kha Siangtho dawn thuksak in ci maw. Kha Siangtho tung ngen inla, ki-ap inla, thu ngen in Lai Siangtho sim in ah Pasian tang mi siangthote bang up ding kisin in, nang hong etteh ding zong, mite hong etteh ding nang zong khaici vawh in. Tua takteh Pasian tawh na kikholhna, na upna na neih khit takteh nang thu in kita thei nawn lo hi. Kha Siangtho i hong uk kul ta a, tua sungah na nunnem zawh kul hi. Tua ban ukna sungah na upna hangin na lut zawh takpi leh vantung ki-ukna sungah na lut thei pan bek ding hi. Ci ni maw, lungdam ei. Ok, lungdam ei, sia, kician mahmah ei. Live a en tun 75 device hi in ah, comment zong tampi tak, share zong tampi tak hi in ah, tun sim theih zahzah khat hong sim ning in ah. A masa pen in den ah a ban zom le hang, Tuangpu 7 in ah, muh theihna huang pualam ah bangzah in Pasian tung na muan upna bangzah a active hiam cih dotna hong dong ei, lungdam ei. Tua khit ciangin ah Sansan Gualnam in ah, the first one i dih, ci-in ah, bang a gen nuam lian diam den in ah kei gen khat a gen dawng hi kha ngel in teh maw. Tua khit ciangin ah Sansan in ah TTV, ok, naupang khat in khoih kha ngel in ci. In ah a laigelh kician kei ei. In ah, ok. Nunuam in ah, hi sa mah sing, upna pen ei a kisa takpi ci mah tawh, ei a kisa takpi, Pasian hong piak ahi lam mah tawh. Don Niang in ah, ok. Tha ngai ngei Sia Mangpi, en i upna in na a sem di kisa kha thei ci. Hi mah ei. Ena Nu Zen in ah i upna in na sem hi lo, a sem ding pa tawh hong kizomsak hi cih pen thupi mahmah ei, Sia Mangpi ci maw. Thupi mah ei maw. Nu Don Niang in ah hong sepsak di pa mangngilh kei zel, mangngilh thei zel ci hi lua ei. Nu Nuam in ah upna i cih pen feeling na hi loh, nak hi loh lua hi, hi satham mai ngei ci maw. Ina G Mang in ah zingsang nasem ka kuan kawmun ka mawtaw tuanpih teng tawh na ngaihpih den i ngei siate, zang nopin kitel thei mahmah ei ci aw, mawtaw hawl na hih leh Topa in ah hoihtakin ah hong kem hen o, na hoihtakin ah na hawl o, tha ngah luai na lampi gei khawng na na hawl kei o maw. Khaikhai Pu in ah thupi mahmah uh ci ei siate, zak nop mahmah, lungdam lua ci, amen, lungdam ei. Elder Pakim in ah feeling is not faith, hih pen mi tampi in telkhial hi, upna cih pen Pasian muang cihna hi, et Pastor Mangpi ci. Pakim, Elder Pakim bel mi thugen limtakin ngai in ah a hoih mahmah highlight hong piaksak den ahih teh lungdam mahmah. Sabbath School lam panin ah letsong piakna bang nei leng hoih phial ding dan hi ei. Nu Don No in ah upna cih nong cian lungdam, nong gen cian lungdam ei. Mi tung gen sawn siam nading hong huh in lungdam ei. Sia Mangpi ci maw, Sia Mangpi gen teng a na gen toto hi ei, na gen suksuk hi ei. David SK Lambo in ah. Okay, tam in ah, tampi tak om lai in ah, ka hun hong bei in sorry ei. Tu in ah tawpna mah tawh Sia Mang Bawi sam zaw ni ei, in ah i hun ama gen ding zak nop zaw in cei ci ni ei. Lungdam ei le guai. Tuni tak Thursday ni thusin nading pen Jesu upna hi in ah, ken kammal khat hong behlap lai ning in, Jesu upna bang upna ci toto lai ni maw. In i lesson sungah bel tampi tak hong telgen nawn kei, ahi zongin ah hih Jesu bang upna tungtawn a i nuntak zia ding hong tamlah zaw in ah, tu hun pen leitungah vantungmi thum tangkona sungah a tawpna vantungmi thumna i tangkona hun lam a manawh hi ta, a tawpna lam a manawh hi ta hi hang cih hong pulak a, tua teng munah Pasian mite in ah Pasian i thukham le Jesu i upna a nuntakpihna thute uh hong pulak khia hi. In Mangmuhna a lian 12 a neu 12na sungah bang pulak hiam cih leh Jesu upna a cih in bang a hiam cih dotna khat hong nei hi. ZSV sungah hih lai-ah Pasian thupiak zui-a Jesu upna a lenkip misiangte in a thuak zawh kekai ding uh kisam hi ci-in ah na gen hi. In Jesu upna cih kammal hong kilakkhiatna pen Mangmuhna a lian 14 a neu 12 hi in ah, Jesu upna cih i gen takteh zai mahmah in kammal khat tawh i telziau ding gen ding haksa sa ing in ah, kei bang hih ci dan in ah a neu sek bel hi keng in i tel baih ding in ah, Jesu upna i cih pen hih leitungah Topa Jesu nuntak zia khempeuh en le hang zong kitel mahmah in teh. Tua ciang thu dang khat a gen kik leuleu le hang, Kawlgamah Piat Taing Thawng kici khat om in, a kitung bangzah ta khukin lawnin pai in hi ta leng kitung leklek den kei e maw. Tua dan a Piat Taing Thawng, Piat Taing Thawng upna ci nei, Jesu upna pen i tel ding a kong tel lah nopna pong maw. In a neu sek hi keng, Jesu upna i cih pen i mit kha i muh theih nading. Khuk ta le hang kitung kik veve. Pai ta le hang kitung kik veve. Tua tua a kilehbul in a en kik leuleu le hang, thankik. Thankik pen singeng lakah om leh a mai khal a, a ci pen eng thei. A yang singteh keu a san lak khong om leh la san thei. A vom lakah om leh la vom thei. Tua pen Jesu upna tawh kilehbulh lian e. I lawmte a dawn thei ahih leh la dawn thei. A kikhawm thei om leh la kikhawm thei. A kikhawm nuam lo a lumlum om leh la lum thei cih dan hi loin Jesu upna i cih pen dawng ciahciah, pia ciahciah, phit tang thawng tua upna hi maw. A tomin ah tua cinin ah 1888, 1890 kum lai khawng ah i pawlpi sungah bel thukham lam hilhna pen kithupisak mahmah in ah hih vantungmi thum tangkona le Jesu upna pen 1890 khawng teh a thupitna le telgenna hong kinei san hi. 1888 ciangciang bang pen upna hangin a diktatna kingah hi cih tak sel, cih tak kisel hi in i pawlpi bang pen hong buai khengkhang man ahi ve. A yang tua khit takteh kamsang nun ang bangci gen hiam cih leh tu ciangciang pen eite na Pasian thukham tawh kisai pen nak gen mahmah hang, ahi zongin ah Jesu upna le a thupitna ahi thukham le lungdamna thu khen theih loh ding pen tua thupuak pen gen nai taktak kei ve hang aw ci-in ah Selected Messages bu thumna laimai 172, 172na sung hong gen hi. Hi takpi mah hi ute naute. In Hebru a lian 11 sung upna nei mi tampi tak hong gen suksuk in ahi zongin ah lesson siapi nun a genna ah tua sungah a gen teng khempeuh in zong Jesu upna bang upna pen a nei lian om lo hi ci-in ah hong gen kiukiau in ah ahi zongin ah ute naute hih teng munah aw tuate nei zo lo ahih leh en zong i neih zawh nading baih kei ven maw cih lamsang peuhmah i lak loh ding tua thupi mahmah hi maw. Ahi Hebru 11 sungate nangawn nei zo lo leh en i neih ding baih kei cih hi la, hi dan lungsim pen dawimangpa guat lungsim hi in ah tua bang peuhmah nei lo ding hi hang. Hih Jesu upna i cih in ah Mate lian 26 a neu 36 pan 42na en le hang Gethsemane huan sunga a thungetna ah Jesu upna themkhat hong lak kiau kik uh hi. Bangci lah hiam cih leh Topa Pa aw, hih hai tawh ka kipelh theih ding leng kipelhsak in, ahi zong nangma deihna bang hi hen. In hih Jesu upna i cih pen hih ci-in ah khil suksuk ni ci le hang thuak zawh hatna, tua tak ciangin ah cihtakna, tua tak ciangin ah itna, thumanna, tua tak ciangin ah Pasian i deihna banga nuntak theihna ci-in ah zong khil suk le hang a kikhil thei ding thu hi. In hih teng munah lesson sianu i hong gen ka thangah mahmahna pen hih Jesu upna i cih pen i nuntakna i neih tak ciangin ah Lai Siangtho le ama i hong thupiakte, ama thu pen kimang nuam ta ding hi ci mawk ahi ve. Tua ahih ciangah hih Jesu upna bang upna a nei mite in ah Pasian a thu mang dinga Lai Siangtho thu zui ding uh a, tua bek tham Jesu pen a mikang kawmkawm le experience sin kha den ding hi ci mawk a nuntakna sung uah. Tua ahih cianga i nuntakna sungah nisimin ah Jesu pen a thupi pen, Jesu pen i upna i a mungpi, a bulpi hong hi den ding hi ci. Tua ahih manin ah Pasian tawh hih hotkhiatna kizopna ah Jesu loin eite i lemlawh ding bangmah om lo hi. Tua ahih manin ah Jesu upna nei i cih in ci-in ah hilhcianna laibu hih Teacher's Commentary sungah bang tomkaih hiam cih leh Jesu upna i cih in obedience to the law cih tawh khawl ziau hi. In thupiak, thukham, upna le itna tawh zuihna hi. Tua in ah ute naute hih teng munah bang gen nuam i hiam cih leh Topa Jesu upna bang upna nei i cih in i nuntakna dingin ah nakpi takin ah thupi mahmah hi. Denin ah i gensa mah bangin Topa Jesu nuntakna sungah amah pen a nuam nopsakna tuak den het lo hi. Haksatna, cilphihna, gensiatna, bawlsiatna, langdona tampi tak thuak a, ahi zongin a Pa i sawlna a tangtun masiah amah pen citak takin ah a Pa thu mangin a Pa i deihna bangin ah nungta hi. Tua ahih manin ute naute, tua hih vantungmi thumna tangkona a thumna pen bek a kisam ta hi a i phutkhak ding. Tua a dingin a kisam pen in ah Jesu upna bang upna hi. Tua loin eite mainawt zo lo ding hi hang, thankik bang lo ding hang a, Topa Jesu i upna bang upna nei-in i nuntakna ah a sia a pha nawkin dingtang in ah Mangmuhna a lian 14 a neu 12na cih bangin i thuak kekai ding kisam hi. Tua khit ciangin ah eite in ah thaman ngah ding hi hang. Hebru a lian 11 a neu 6 sungah upna lo tawh Pasian maipha kimu zo lo ding hi ci hi. Topa in ah Jesu upna bang upna nei dingin mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Sia khempeuh tungah lungdam hang, hong ngai khempeuh tung zong lungdam hang. I hun bei ta hi teh tawpna thungetna nei ning in ah i hun khak ding hi hang. A nungta kong biak uh Topa Pasian, ka hun kipat uh a kipan kong ki-apnate uh nong za, tu-in a tawp dong nong tonpih lungdam ung. Upna nang kiang pan hong pai hi a, ka upna uh a neu leh Topa nang kiang kong ngen ding uh hi a, Topa nangman upna hong pia inla, a hoi lo, a puk lo upna nam hong pia inla, nangma kiang pana hong pai ka Topa Jesu i upna bang a nei thei dingin mimal kim ciat thupha nong piak nading le ka Topa Jesu ngiatin upna hong kipansak hi a, amah tawh a tawp dong hong paipih ding pa ahih manin Topa, kote ka mitsuan uh amah ahih tawntung nading, nisialin ka upna uh ah khangin nang tawh kizom den ding na tate nong hihsak ding, tuni ka zakte bangun ka nuntakpih theih nadingun Topa Jesu min suangin kong ngen uh hi, hong sangin Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Amen. Mai kal ah tu bang hun tua mun ah kimu kik ni, Topa in ah thupha hong pia ta hen. Bye bye.